Amasapen in hitobanga phat lhai phat phai Mosa u Baothen chu thangvahna kahin pen ahi. Tuni jan phatna hi phat chomcha a Pathen thu a kihoulim diu hintin. Hiche ni dinga chu topic manchah diu a chu hung kidei lhen chu ahile, hinkho ipi ham? What is your life? Na hinkho chu ipi ham ti hi James bung 4 chang 14 a na chu kona i kihoulimna diu hintin. James bung 4 chang 14, jinga ipi hung so ding nanghon nahepouvin, na hinkho chu ipi ham? Twimei chomkhat kimua, chujoule kimu ji talou ahi. Nangho khuche twimei tobang khu nahiuve ti. Thutheng simnau Pathen bonchauva dinga phattheiboh peh tauhen. Point kahin gol dan chu ahile, thumin kahin khanin, akhatna chule hinkho hi phat chomkhat na ding bou ahi ti hi ahi. Anina chu ahile, ihinkho hi Pathen a ahi. Athumna chu ahile, thina hi itia hung lhung thei ahi ti hi ahi. Apatna nilut pei ngal u hitin, hinkho hi phat chomkhat na ding bou ahi ti hi ahi. Buddhism sakho ho chun hinkho chom dan chu iti ana kihil u ham ti chomcha ana sei leu hen. Amahon akihilnauva chu thil jouse hi akikhelin ahi. Mihem hi inu oi sunga kona ahung kijilin, ahung kipengin, ahung kikhanlet jin, nungah gollhang ho hinkho man jiuvin, jongle kipana ho jong ahung um jin, chule phat hung che chen le kipana ho jong hung kikhel ji tan ahi. Chuteng ahenlang tehse ho hinkho chu hung kimang ji tauvin, chule mihem hinkho a hi genthei hahsatna umin, chuteng mihemte aleiset hinkho hi phat chomkhat a dinga leiset hinkho imanna sunga hin ina kivui ji tauvin ahi ti hi ahi. Christian ten atahsan u chu ahile, ahin simtil uva chun mihem hi chonsetna lhah masang chun mihemte hi leiset a tonsotna thi dingin ana kisem pon ahi. Ahinlah ipi hung ti em ti kit le chun, chonset a patsa bou chu mihemte hi thina ihinkho uva hung lhung thei bep ahi. Chule dammo veisetna, hahsatna, thohgimna, kipana jong jao a, chujongle hiche Christian te tahsan a mihem hinkho jong mol a, mol hoipah banga hi hinkho hi mang loi ji tai kitin ahi. First Peter bung 2 chang 24 a chun chomdan le pahcha toh atekah in ahi. Leiset a hi mihem hinkho chomdan asei in ahi. Chuti ahile, tunia hinkho a hi ipi kiletsahpi nanei ham, kanei ham, ti kidoh diuvin deisah uvin ahi. Ahilouleh, kahinkho kathu thu ahi iti nalai diu ham? Namelhoina nakisonpi nalai ding ham? Ole, nasum choi jeh a nahinkho kithupi sah tah naman nalai ding ham? Ahilouleh, nathuneina chu nakisonpi nalai ding ham? Ahipoi, hilou ahi. Phat chomcha bou hing ding ihiuvin, ihinkho hi kiletsahpi poute. Ihinkho hi tonsotna ding jong ahipon, phat chomkhat a ding bou ahi, ti hi tunia khangthah henlang, minu mipa lang, tehse gollhang chapang hijongle isuhmil lou diuva kideisah uvin ahi. Anina dinga chu ahile, ihinkho hi Pathen a ahi, ti hi ahi. Tulai mi tamtah in, hinkho hi, kahinkho hi kathu thu ahi, tin mi jousen isei jiuvin ahi. Ajeh aman sum a akihol a aneh ahi. Jongle alungthim a kiloupisahna, kiletsahna, kiboltheisahna umji ahi. Pathen jaona lou, mihem lamlhah vang chu chikhelna dimset in ahi. Ajeh chu amanu amapa chun hinkho pipa chu hetalou, khomu theina, hai theina, niseh a lam najot theina, hiche ho jouse chu hetji lou ahi. Tahsan chaten hon vang itahsan jing uleh, ihet jing diuva kadeisah chu ahile, Pathen in ama lima eisem u ahin, Aman ihinkhouva haina eipeuvin, nikhat le ama anga ilhun diu ahi ti hi isuhmil lou diuvin jong tujan phat in kahin seinom in ahi. Job bung 1 chang 21 a chun, sagoh keuva peng kahin, sagoh keuva kakile kit ding, Pakai in eipeh ahin, aman akilah kit ding ahi, kitin ahi. Chutile mihem hinkho hi Pathen a ahi, ahile kahinkho hi Pathen a ahi, akiti ngam nadem? Tuni nikho hi minu mipa gollhang nungah chapang ho jouse koma kaseinom in ahi. Chule, thusim khat hin seileng, masanga hin mipa khat hin, achapa khat hi jacket apen ahi. Ahinlah, phat chomkhat jonga jacket chu anung lahpeh in ahi. Mipan achapa kona aseidoh nom le ajildoh sah nom chu chapa koma seinom chu ipi ham tile, ihinkho hi Pathen a ahi, idudu neo tin inopnop bol lou jongle Pathen in nikho khat le ihinkho kilah ding ahi. Jacket hi napa kei a ahin, ahinlah phat chomkhat a dinga nang kapeh nahin, hichu ken kakinunglah in ahi. Hitobang chu ahi, ti hi asei in ahi. Ahi dih mong mong in ahi na, sopite ho, hijeh chun ihinkho hi Pathen a ahi toh kilhonin chingthei tah in hinkho mang diu jong temna kinei uvin ahi. Athumna chu ahile, thina hi itia hung lhung thei ahi, ti hi ahi. Mihem hinkhoa pel theilou hi ipi ham tile apatna het diu khat chu thina na hichu ahi. Pathen tahsan hihen lang, tahsan lou hihen. Itobang haosan lang, itobang vaichan lang, itobangin melhoi jin lang, ahiloule vannoi a ding melhoi pen hijongle chun, ahiloule mi hoilou hihen lang, ahiloule mi vet dingin jong tibulhing lou, ahilou tibukim lou hijongle chun, ahiloule haosa hi in lang, pastor thusei minthem le minthang tahtah hijongle chun, ahiloule namsung vengsunga dinga thingnoi kineppi um tahtah, lamkai sang tahtah hijongle chun, thina hi koiman apel thei poi ti jong hi tujan phat kaseidoh nom in ahi. Kitepna lui a dia ahinkho kum sot pen le sot pen pa tia ana kiheng chu koi ham itile chun Methuselah akitin ahi. Genesis bung 5 chang 27 a jong kimun, ama hin kumkho chu vele kum 969 alhin kumin, chujou chun thitan kiti ahi. Methuselah jong hi tuni chanin Bible record a dia mihemte lah a kum tampen in jong akisei in ahi. Chuti chan ahin vangin alei hinkho ana bei thotho in ahi. Chuhin mihem hinkhoa ihetsah nom u chu, ahile leiset a mihem hinkho hi phat chomkhat a ding bou ahin, Jesu Christa vang chu hinna ahi. Tunia kadoh nom chu ahile, kum ijat hing dia hi, minu mipa nungah gollhang chapang ho kigel nalai diu ham? Ahile, nalunggel banga jong chu nahin sot lou maithei ahi na. O, kei kakhangthah nalai jin, o, katha jong hat nalai, hin sot mong mong inte tia nagel am? Nagel le nagel khel ding ahi. Thuchihbu bung 27 chang 1na in jong kichehtah in asei in ahi. Tuletua thilsoh ding hi mihemten jong kihelou, jing nikho ding jong kiletsah hoitho bol lou ding asei in ahi. Hiche jeh a chu jinga nachunga, ichunga, nachunga ahilouleh kachunga ipi hung lhun ding kihepoi. Hijeh chun sopite ho, Pathen bel utin, ama anga kitup tah in um u hite. Chule, tujan phatna conclusion achaina kasei nom chu ipi ham itile, minu mipa nungah gollhang khangthah ho, ihinkho hi kiletsahpi jiu ham? Kiletsahpi jiu le kiletsahpi ji tapou hite. Kiletsahpi kham jong ihipouve, ithi nung teng uleh itahsa u hi, leikha ahilouleh lung kiti hon aneh chai ding ahibouve. Ithi jou teng uleh inei igou leiset a ilamdohsa ho hi thupi tahtah jeep le car lamjot louva sum nanei le thao nasun a nalhei theina gam leiset tamtah nanei, min jong nohna nohcha maithei ahi. Leiset a idalhah thotho diu ahi. Hichu ken ase ahi katipoi. Itu ichaten jong anei a pha ahi. Ahinlah, ihinkho uva iheimil lou diuva kadeisah chu ahile, ipi ham, nang le kei jong seilou a jong ihet mei thei u ahi. Ilhagao vang, ilhagao hinkho vang Pathen kom lhung ding nam, ahiloule kalhut thei ding hinam ti hi athupi pen a leiset damlai sunga igeldoh diuvin kadeisah in ahi. Hijeh chun tunia idam sung uvin Pathen bel utin, kitup tah in hinkho mang ute ti hi phat chomcha a ikihoulim nau hintin, ahin ngai ho jouse chunga Pathen in abonchauvin nang le kei ding eimalsompi tauhen.